Ri sajeroning midabdabin widang pendidikan, profesionalisme guru majanten mabuat kawentenane. Pelatihan-pelatihan patut katincapang malih, mawinan sida ngardi lulusan sane prasida ngarepin pesaing. Parindikan punika kabaosang pangurati pendidikan Gede Made Putra Wijaya. Manutnyane, yening Bali mapikayun mangda pendidikan ipun sayuwakti becik, tata cara ngicen peplajahan, buku saha kawentenan guru ipun majanten mangda kapidabdabin. Indik profesionalisme guru prasida kalaksanayang malarapan antuk makudang-kudang pelatihan, sakadi workshop majeng para guru. Manutnyane, pelatihan majeng para guru kakantenang kirang kawentenane. Mapaiketan ring kualifikasi pendidikan guru, majanten sampun becik. Yening daweg dumun guru SD sida antuk tamatan SPG wiadin SGO, nanging sane mangkin sampun sayan nincap, inggihan ring diploma 1, diploma 2, kantos ring sarjana. Sumber-sumber belajar salah satu selain buku dan guru itu sendiri kan mesti harus dilakukan semacam, apa namanya itu, peningkatan kualitas itu. Bahwa profesionalisme guru itu kan bisa didapat paling tidak dengan cara-cara melakukan trainer of trainer. Jadi melakukan upgrading, melakukan semacam workshop terhadap guru itu sendiri. Sementara ini pengamatan saya melihat hal seperti itu kurang mendapat porsi ya, kurang mendapat perhatian oleh pihak pemerintah. Midabdabin kawentenan guru majanten dahat mabuat kalaksanayang, inggihan ring panguruhan ipun, kantos ring tata cara ngicen peplajahan. Punika taler ring kawentenan geguat sane marupa regulasi taler setata mauwah nganutin sareng pabuat ring widang pendidikan. Kawentenan workshop majeng para guru kaptiang mangda sida katincapang saha nglantur kawentenane. Anggara Tanah, Bali TV.